Bei der Fondatioun am Allgemenge geet et halt eben drëm, duerch d'Musek d'Leit erëm an d'Gesellschaft mat anzeféieren. Egal wéi een Alter, egal ob een een Handicap huet oder net, egal ob ee scho laang am Land ass oder nach net laang am Land ass, awer zesumme ka Musek maachen an Musek eben zesumme verbënnt, dass een d'Diversitéit vu Lëtzebuerg ebe weist. 2024 markéiert de 15. Anniversaire vun der Fondation Aimée. 15 Joer, an deene mer vill Engagement gewisen hunn fir Mënsche mat spezifesche Besoinen, fir eeler Leit, fir krank Leit, déi an deels an Heemer liewen, a Spideeler oder am Prison sinn. Iwwer déi lescht 15 Joer war eist Zil ëmmer dat selwecht, Freed duerch Musek bréngen. An eist Resultat ass 7.200 Projete fir 172.000 Beneficiairen. Resultat, wat sech weise léisst. Réckbléckend op déi lescht 15 Joer Fondation Aimée hu mir eis vill evoluéiert. Et huet jo ugefaang mat de Concerten an Institutiounen, déi bis haut mer nach vill maachen. Dobäi kommen participativ Projeten wéi Djembé-Workshops, Sangen oder Danzen, wou mer och de Leit d'Opportunitéit ginn op eng Bühn ze kommen, wou se ëmmer immens stolz duerno sinn op wat se erreecht hunn. Net nëmmen eis Aktivitéiten hu sech evoluéiert, mee och eis Ekipp ass gewuess a mir hunn och vill Partneren dobäi krut, ouni déi eis Projeten net méiglech wieren. All eis Projeten, déi mer gemaach hunn an de leschte Joren, hunn net just e groussen Impakt op d'Beneficiairen, mee och op d'Ekipp, d'Encadreren an all Mënsch, deen am Fong iwwer dobäi ass beim Projet. لما انت بتفتح جوجل وبتفوت على بلد لوكسمبورغ فاول شغله رح تلاقيه رح تلاقي خريطه لوكسمبورغ هي شكلها بيشبه شكل القلب فبلد شكلها بيشبه شكل القلب وهي قلب اوروبا النابض فشو رح تقدم غير الحب والانسانيه والعلاقات الجميله والصداقات ورح تكون هي العائله Fir d'Zukunft a fir déi nächst 15 Joer wëlle mir eisen Aktivitéite sécher trei bleiwen, mee mir wëllen och probéieren nach méi Barrièren ze briechen, andeems mir net just d'Musek an d'Institutioune bréngen, mee och d'Leit méi duerch d'Musek rauskréien Institutiounen. All Together huet eis gewisen, dass et mega wichteg ass, dat Ganzt op enger Bühn ze weisen virum Grand Public. Mir hunn do immens de Succès gesi vun deem Projet an dofir wëlle mer wierklech esou weidermaachen. Dësen Anniversaire markéiert och de Startschoss vun engem gréisseren interkulturellen, intergenerationelle Projet Popera, dee bis 2026 leeft an dann an der Philharmonie mat engem ganz grousse Concert opgefouert gëtt, wou der haut schonn alleguerten häerzlech wëllkomm sidd. Mir wëllen nach méi integrativ schaffen, nach méi Populatioune mëschen an dat net just zentréiert an der Stad, mee duerch dat ganzt Land. Mir soen all eise Sponsoren a Partner villmools Merci fir hiert Vertrauen iwwer déi lescht 15 Joer, och eise ganz ville generéise Privatspender, ouni déi alles dat, wat mir iwwer déi lescht 15 Joer gemaach hunn, net méiglech gewiescht wär. Iech alleguerten e grousse Merci.